Bienvenido a tu espacio de descanso, sanación y renovación profunda. Hoy no necesitas hacer nada más que escuchar. No necesitas esforzarte. No necesitas demostrar nada. Antes de comenzar de lleno, por favor, suscríbete para saber que este tipo de contenido te funciona. Ahora comenzamos. Escúchame, este momento es únicamente para ti. Permite que tu cuerpo se relaje, permite que tu mente descanse, permite que cada célula de tu ser entre en un estado de armonía profunda. Pon atención a tu respiración. Respira lenta y profundamente. Inhala por la nariz. Inhala lo más que puedas. Y exhala por la boca, lento. Cuando exhalas, se va la tensión, una vez más. Inhala profundo por la nariz. Exhala lento. Vamos a hacerlo una tercera vez. Inhala profundo por la nariz. Exhala. Si tú quieres, puedes repetir las siguientes afirmaciones con tu voz o en tu mente. Debes saber que aunque no lo hagas, mientras escuchas estas palabras, tu mente consciente puede descansar, porque tu subconsciente permanece despierto, absorbiendo cada afirmación positiva. Las afirmaciones comienzan ahora. Mi cuerpo sabe cómo sanar. Mi mente sabe cómo recuperar el equilibrio. Dentro de mí existe una inteligencia infinita, trabajando en perfecta armonía. Mientras duermo, cada célula de mi cuerpo entra en un estado de restauración profunda. Mientras descanso, mi cuerpo se regenera naturalmente. Mi respiración me llena de vida. Cada inhalación trae bienestar. Cada exhalación libera tensión. Mi cuerpo escucha estas palabras. Mi mente acepta estas palabras. Mi ser completo responde con amor. Estoy a salvo. Estoy protegido. Estoy en paz. Me permito descansar profundamente. Merezco sanar. Merezco sentirme bien. Merezco recuperar mi fuerza. Merezco despertar renovado. Observa tu respiración. Inhala por la nariz profundamente y exhala. Lento. Una vez más. Inhala por la nariz y exhala. Una tercera vez. Inhala profundo por la nariz y exhala. Cada músculo de mi cuerpo se relaja completamente. Cada nervio encuentra calma. Cada órgano funciona en perfecta armonía. Cada parte de mi cuerpo trabaja a favor de mi bienestar. La energía sanadora fluye por todo mi cuerpo. La paz recorre cada parte de mí. La salud habita dentro de mí. La fuerza vive en mí. Mientras duermo, mi cuerpo libera toda tensión acumulada. Suelto el cansancio, suelto el estrés, suelto las cargas emocionales, suelto preocupaciones, suelto el miedo, suelto pensamientos pesados. Ya no necesito cargar aquello que me lastima. Puedo descansar, puedo confiar, puedo soltar. La energía de la sanación se mueve suavemente dentro de mí. Cada célula vibra con salud. Cada órgano recupera equilibrio. Cada sistema de mi cuerpo encuentra armonía. Mi cuerpo recuerda su estado natural de bienestar. Mi cuerpo recuerda cómo sanar. Mi cuerpo recuerda cómo fortalecerse. Mi cuerpo recuerda cómo renovarse. Mi mente también descansa. Mis pensamientos disminuyen su velocidad. Mi mente se vuelve tranquila. Mi mente se vuelve ligera. Mi mente encuentra silencio. Y dentro de ese silencio encuentro paz.
Estoy liberando ansiedad. Estoy liberando tensión mental. Estoy liberando pensamientos repetitivos. Estoy soltando todo aquello que ya cumplió su propósito. Cada noche descanso mejor. Cada noche sano más. Cada noche recupero energía. Mi mente está en calma. Mi corazón está en calma. Mi cuerpo está en calma. Todo mi ser está en calma mientras duermo. La sanación continúa. La vida está a mi favor. Confío en el proceso. Confío en mi recuperación. Confío en mi fuerza interior. Confío en la sabiduría de mi cuerpo. Confío en mi capacidad para sanar. La energía del bienestar llena cada espacio dentro de mí. La salud llega a cada célula. La armonía llega a cada órgano. La paz llega a cada pensamiento. La calma llega a cada emoción. Estoy creando salud. Estoy creando bienestar. Estoy creando equilibrio. Estoy creando una nueva realidad positiva para mi cuerpo y mi mente. Cada noche mi descanso es más profundo. Cada noche mi sueño es más reparador. Cada noche mi cuerpo recibe exactamente lo que necesita. Mi sueño es un refugio de renovación. Mi sueño es un espacio de recuperación. Mi sueño es medicina para mi cuerpo y mi mente. Observa tu respiración. Inhala por la nariz, profundamente, y exhala, lento. Una vez más. Inhala por la nariz y exhala. Una tercera vez. Inhala profundo por la nariz y exhala. Imagina una luz suave descendiendo lentamente sobre mí, una luz cálida, tranquila, reconfortante. Esa luz toca mi cabeza y lleva calma. Desciende lentamente hacia mi rostro, relajando completamente cada músculo. Lleva tranquilidad a mi cuello, a mis hombros, a mis brazos, a mis manos. La luz continúa bajando, recorre mi pecho, mi espalda, mi abdomen, mis piernas, mis pies. Y ahora todo mi cuerpo está rodeado por una energía de paz profunda. Mi cuerpo descansa, mi mente descansa, mi corazón descansa. Todo está bien, todo está en orden, todo está sanando. Estoy sanando, estoy renovándome, estoy recuperando mi equilibrio. Mi cuerpo está fuerte, mi mente está tranquila. La salud fluye dentro de mí. La paz vive dentro de mí. Todo mejora cada día. Todo mejora mientras descanso. Todo mejora mientras duermo. Permito que estas palabras sigan entrando profundamente en mi subconsciente. No necesito hacer nada más. Solo descansar, solo respirar, solo permitir. Porque esta noche, mientras duermo, mi cuerpo y mi mente continúan sanando en perfecta armonía. Descanso profundamente, descanso tranquilamente y permito que la sanación siga su camino. Observa tu respiración. Inhala por la nariz profundamente y exhala, lento, una vez más. Inhala por la nariz y exhala, una tercera vez. Inhala profundo por la nariz y exhala. Mi cuerpo sabe cómo sanar. Mi mente sabe cómo recuperar el equilibrio. Dentro de mí existe una inteligencia infinita trabajando en perfecta armonía. Mientras duermo, cada célula de mi cuerpo entra en un estado de restauración profunda. Mientras descanso, mi cuerpo se regenera naturalmente. Mi respiración me llena de vida.
Cada inhalación trae bienestar. Cada exhalación libera tensión. Mi cuerpo escucha estas palabras. Mi mente acepta estas palabras. Mi ser completo responde con amor. Estoy a salvo. Estoy protegido. Estoy en paz. Me permito descansar profundamente. Merezco sanar. Merezco sentirme bien. Merezco recuperar mi fuerza. Merezco despertar renovado. Observa tu respiración. Inhala por la nariz profundamente y exhala. Lento, una vez más. Inhala por la nariz. Exhala, una tercera vez. Inhala profundo por la nariz. Exhala. Cada músculo de mi cuerpo se relaja completamente. Cada nervio encuentra calma. Cada órgano funciona en perfecta armonía. Cada parte de mi cuerpo trabaja a favor de mi bienestar. La energía sanadora fluye por todo mi cuerpo. La paz recorre cada parte de mí. La salud habita dentro de mí. La fuerza vive en mí. Mientras duermo, mi cuerpo libera toda tensión acumulada. Suelto el cansancio, suelto el estrés, suelto las cargas emocionales, suelto preocupaciones, suelto el miedo, suelto pensamientos pesados. Ya no necesito cargar aquello que me lastima. Puedo descansar, puedo confiar, puedo soltar. La energía de la sanación se mueve suavemente dentro de mí. Cada célula vibra con salud. Cada órgano recupera equilibrio. Cada sistema de mi cuerpo encuentra armonía. Mi cuerpo recuerda su estado natural de bienestar. Mi cuerpo recuerda cómo sanar. Mi cuerpo recuerda cómo fortalecerse. Mi cuerpo recuerda cómo renovarse. Mi mente también descansa. Mis pensamientos disminuyen su velocidad. Mi mente se vuelve tranquila. Mi mente se vuelve ligera. Mi mente encuentra silencio. Y dentro de ese silencio encuentro paz. Estoy liberando ansiedad. Estoy liberando tensión mental. Estoy liberando pensamientos repetitivos. Estoy soltando todo aquello que ya cumplió su propósito. Cada noche descanso mejor. Cada noche sano más. Cada noche recupero energía. Mi mente está en calma. Mi corazón está en calma. Mi cuerpo está en calma. Todo mi ser está en calma. Mientras duermo. La sanación continúa. La vida está a mi favor. Confío en el proceso. Confío en mi recuperación. Confío en mi fuerza interior. Confío en la sabiduría de mi cuerpo. Confío en mi capacidad para sanar. La energía del bienestar llena cada espacio dentro de mí. La salud llega a cada célula. La armonía llega a cada órgano. La paz llega a cada pensamiento. La calma llega a cada emoción. Estoy creando salud. Estoy creando bienestar. Estoy creando equilibrio. Estoy creando una nueva realidad positiva para mi cuerpo y mi mente. Cada noche mi descanso es más profundo. Cada noche mi sueño es más reparador. Cada noche mi cuerpo recibe exactamente lo que necesita. Mi sueño es un refugio de renovación. Mi sueño es un espacio de recuperación. Mi sueño es medicina para mi cuerpo y mi mente. Observa tu respiración. Inhala por la nariz profundamente y exhala. Lento, una vez más, inhala por la nariz y exhala una tercera vez. Inhala profundo por la nariz y exhala. Mi cuerpo descansa, mi mente descansa, mi corazón descansa,
Todo está bien, todo está en orden, todo está sanando. Estoy sanando, estoy renovándome, estoy recuperando mi equilibrio. Mi cuerpo está fuerte, mi mente está tranquila. La salud fluye dentro de mí. La paz vive dentro de mí. Todo mejora cada día. Todo mejora mientras descanso. Todo mejora mientras duermo. Permito que estas palabras sigan entrando profundamente en mi subconsciente. No necesito hacer nada más. Solo descansar, solo respirar, solo permitir. Porque esta noche, mientras duermo, mi cuerpo y mi mente continúan sanando en perfecta armonía. Descanso profundamente, descanso tranquilamente y permito que la sanación siga su camino. Mi cuerpo sabe cómo sanar, mi mente sabe cómo recuperar el equilibrio. Dentro de mí existe una inteligencia infinita, trabajando en perfecta armonía. Mientras duermo, cada célula de mi cuerpo entra en un estado de restauración profunda. Mientras descanso, mi cuerpo se regenera naturalmente. Mi respiración me llena de vida. Cada inhalación trae bienestar. Cada exhalación libera tensión. Mi cuerpo escucha estas palabras. Mi mente acepta estas palabras. Mi ser completo responde con amor. Estoy a salvo. Estoy protegido. Estoy en paz. Me permito descansar profundamente. Merezco sanar. Merezco sentirme bien. Merezco recuperar mi fuerza. Merezco despertar renovado. Observa tu respiración. Inhala por la nariz profundamente y exhala, lento. Una vez más, inhala por la nariz y exhala una tercera vez. Inhala profundo por la nariz y exhala. Cada músculo de mi cuerpo se relaja completamente. Cada nervio encuentra calma. Cada órgano funciona en perfecta armonía. Cada parte de mi cuerpo trabaja a favor de mi bienestar. La energía sanadora fluye por todo mi cuerpo. La paz recorre cada parte de mí. La salud habita dentro de mí. La fuerza vive en mí. Mientras duermo, mi cuerpo libera toda tensión acumulada. Suelto el cansancio, suelto el estrés, suelto las cargas emocionales, suelto preocupaciones, suelto el miedo, suelto pensamientos pesados. Ya no necesito cargar aquello que me lastima. Puedo descansar, puedo confiar, puedo soltar. La energía de la sanación se mueve suavemente dentro de mí. Cada célula vibra con salud. Cada órgano recupera equilibrio. Cada sistema de mi cuerpo encuentra armonía. Mi cuerpo recuerda su estado natural de bienestar. Mi cuerpo recuerda cómo sanar. Mi cuerpo recuerda cómo fortalecerse. Mi cuerpo recuerda cómo renovarse. Mi mente también descansa. Mis pensamientos disminuyen su velocidad. Mi mente se vuelve tranquila. Mi mente se vuelve ligera. Mi mente encuentra silencio. Y dentro de ese silencio encuentro paz. Estoy liberando ansiedad. Estoy liberando tensión mental. Estoy liberando pensamientos repetitivos. Estoy soltando todo aquello que ya cumplió su propósito. Cada noche descanso mejor. Cada noche sano más. Cada noche recupero energía. Mi mente está en calma. Mi corazón está en calma. Mi cuerpo está en calma. Todo mi ser está en calma mientras duermo. La sanación continúa. La vida está a mi favor. Confío en el proceso.
Confío en mi recuperación. Confío en mi fuerza interior. Confío en la sabiduría de mi cuerpo. Confío en mi capacidad para sanar. La energía del bienestar llena cada espacio dentro de mí. La salud llega a cada célula. La armonía llega a cada órgano. La paz llega a cada pensamiento. La calma llega a cada emoción. Estoy creando salud. Estoy creando bienestar. Estoy creando equilibrio. Estoy creando una nueva realidad positiva para mi cuerpo y mi mente. Cada noche mi descanso es más profundo. Cada noche mi sueño es más reparador. Cada noche mi cuerpo recibe exactamente lo que necesita. Mi sueño es un refugio de renovación. Mi sueño es un espacio de recuperación. Mi sueño es medicina para mi cuerpo y mi mente. Observa tu respiración. Inhala por la nariz, profundamente, y exhala, lento. Una vez más. Inhala por la nariz y exhala. Una tercera vez. Inhala profundo por la nariz y exhala. Imagino una luz suave descendiendo lentamente sobre mí, una luz cálida, tranquila, reconfortante. Esa luz toca mi cabeza y lleva calma. Desciende lentamente hacia mi rostro, relajando completamente cada músculo. Lleva tranquilidad a mi cuello, a mis hombros, a mis brazos, a mis manos. La luz continúa bajando, recorre mi pecho, mi espalda, mi abdomen, mis piernas, mis pies. Y ahora todo mi cuerpo está rodeado por una energía de paz profunda. Mi cuerpo descansa, mi mente descansa, mi corazón descansa. Todo está bien, todo está en orden, todo está sanando. Estoy sanando, estoy renovándome, estoy recuperando mi equilibrio. Mi cuerpo está fuerte, mi mente está tranquila. La salud fluye dentro de mí. La paz vive dentro de mí. Todo mejora cada día. Todo mejora mientras descanso. Todo mejora mientras duermo. Permito que estas palabras sigan entrando profundamente en mi subconsciente. No necesito hacer nada más. Solo descansar, solo respirar, solo permitir. Porque esta noche, mientras duermo, mi cuerpo y mi mente continúan sanando en perfecta armonía. Descanso profundamente, descanso tranquilamente y permito que la sanación siga su camino. Observa tu respiración. Inhala por la nariz profundamente y exhala, lento, una vez más. Inhala por la nariz y exhala, una tercera vez. Inhala profundo por la nariz y exhala. Mi cuerpo sabe cómo sanar. Mi mente sabe cómo recuperar el equilibrio. Dentro de mí existe una inteligencia infinita trabajando en perfecta armonía. Mientras duermo, cada célula de mi cuerpo entra en un estado de restauración profunda. Mientras descanso, mi cuerpo se regenera naturalmente. Mi respiración me llena de vida. Cada inhalación trae bienestar. Cada exhalación libera tensión. Mi cuerpo escucha estas palabras. Mi mente acepta estas palabras. Mi ser completo responde con amor. Estoy a salvo. Estoy protegido. Estoy en paz. Me permito descansar profundamente. Merezco sanar. Merezco sentirme bien. Merezco recuperar mi fuerza. Merezco despertar renovado. Observa tu respiración. Inhala por la nariz profundamente y exhala.
Lento, una vez más. Inhala por la nariz. Exhala, una tercera vez. Inhala profundo por la nariz. Kukumdunduno. Exhala. Cada músculo de mi cuerpo se relaja completamente. Cada nervio encuentra calma. Cada órgano funciona en perfecta armonía. Cada parte de mi cuerpo trabaja a favor de mi bienestar. La energía sanadora fluye por todo mi cuerpo. La paz recorre cada parte de mí. La salud habita dentro de mí. La fuerza vive en mí. Mientras duermo, mi cuerpo libera toda tensión acumulada. Suelto el cansancio, suelto el estrés, suelto las cargas emocionales, suelto preocupaciones, suelto el miedo, suelto pensamientos pesados. Ya no necesito cargar aquello que me lastima. Puedo descansar, puedo confiar, puedo soltar. La energía de la sanación se mueve suavemente dentro de mí. Cada célula vibra con salud. Cada órgano recupera equilibrio. Cada sistema de mi cuerpo encuentra armonía. Mi cuerpo recuerda su estado natural de bienestar. Mi cuerpo recuerda cómo sanar. Mi cuerpo recuerda cómo fortalecerse. Mi cuerpo recuerda cómo renovarse. Mi mente también descansa. Mis pensamientos disminuyen su velocidad. Mi mente se vuelve tranquila. Mi mente se vuelve ligera. Mi mente encuentra silencio. Y dentro de ese silencio encuentro paz. Estoy liberando ansiedad. Estoy liberando tensión mental. Estoy liberando pensamientos repetitivos. Estoy soltando todo aquello que ya cumplió su propósito. Cada noche descanso mejor. Cada noche sano más. Cada noche recupero energía. Mi mente está en calma. Mi corazón está en calma. Mi cuerpo está en calma. Todo mi ser está en calma. Mientras duermo, la sanación continúa. La vida está a mi favor. Confío en el proceso. Confío en mi recuperación. Confío en mi fuerza interior. Confío en la sabiduría de mi cuerpo. Confío en mi capacidad para sanar. La energía del bienestar llena cada espacio dentro de mí. La salud llega a cada célula. La armonía llega a cada órgano. La paz llega a cada pensamiento. La calma llega a cada emoción. Estoy creando salud. Estoy creando bienestar. Estoy creando equilibrio. Estoy creando una nueva realidad positiva para mi cuerpo y mi mente. Cada noche mi descanso es más profundo. Cada noche mi sueño es más reparador. Cada noche mi cuerpo recibe exactamente lo que necesita. Mi sueño es un refugio de renovación. Mi sueño es un espacio de recuperación. Mi sueño es medicina para mi cuerpo y mi mente. Observa tu respiración, inhala por la nariz profundamente y exhala lento. Una vez más, inhala por la nariz y exhala una tercera vez. Inhala profundo por la nariz y exhala. Mi cuerpo descansa, mi mente descansa, mi corazón descansa. Todo está bien, todo está en orden, todo está sanando. Estoy sanando, estoy renovándome, estoy recuperando mi equilibrio. Mi cuerpo está fuerte, mi mente está tranquila. La salud fluye dentro de mí. La paz vive dentro de mí. Todo mejora cada día. Todo mejora mientras descanso. Todo mejora mientras duermo. Permito que estas palabras sigan entrando profundamente en mi subconsciente. No necesito hacer nada más. Solo descansar. Solo respirar. Solo permitir.
porque esta noche, mientras duermo, mi cuerpo y mi mente continúan sanando en perfecta armonía. Descanso profundamente, descanso tranquilamente y permito que la sanación siga su camino. Mi cuerpo sabe cómo sanar, mi mente sabe cómo recuperar el equilibrio. Dentro de mí existe una inteligencia infinita, trabajando en perfecta armonía, mientras duermo. Cada célula de mi cuerpo entra en un estado de restauración profunda. Mientras descanso, mi cuerpo se regenera naturalmente. Mi respiración me llena de vida. Cada inhalación trae bienestar. Cada exhalación libera tensión. Mi cuerpo escucha estas palabras. Mi mente acepta estas palabras. Mi ser completo responde con amor. Estoy a salvo. Estoy protegido. Estoy en paz. Me permito descansar profundamente. Merezco sanar. Merezco sentirme bien. Merezco recuperar mi fuerza. Merezco despertar renovado. Observa tu respiración. Inhala por la nariz profundamente y exhala. Lento. Una vez más. Inhala por la nariz y exhala una tercera vez. Inhala profundo por la nariz y exhala. Cada músculo de mi cuerpo se relaja completamente. Cada nervio encuentra calma. Cada órgano funciona en perfecta armonía. Cada parte de mi cuerpo trabaja a favor de mi bienestar. La energía sanadora fluye por todo mi cuerpo. La paz recorre cada parte de mí. La salud habita dentro de mí. La fuerza vive en mí. Mientras duermo, mi cuerpo libera toda tensión acumulada. Suelto el cansancio, suelto el estrés, suelto las cargas emocionales, suelto preocupaciones, suelto el miedo, suelto pensamientos pesados. Ya no necesito cargar aquello que me lastima. Puedo descansar, puedo confiar, puedo soltar. La energía de la sanación se mueve suavemente dentro de mí. Cada célula vibra con salud. Cada órgano recupera equilibrio. Cada sistema de mi cuerpo encuentra armonía. Mi cuerpo recuerda su estado natural de bienestar. Mi cuerpo recuerda cómo sanar. Mi cuerpo recuerda cómo fortalecerse. Mi cuerpo recuerda cómo renovarse. Mi mente también descansa. Mis pensamientos disminuyen su velocidad. Mi mente se vuelve tranquila. Mi mente se vuelve ligera. Mi mente encuentra silencio. Y dentro de ese silencio encuentro paz. Estoy liberando ansiedad. Estoy liberando tensión mental. Estoy liberando pensamientos repetitivos. Estoy soltando todo aquello que ya cumplió su propósito. Cada noche descanso mejor. Cada noche sano más. Cada noche recupero energía. Mi mente está en calma. Mi corazón está en calma. Mi cuerpo está en calma. Todo mi ser está en calma mientras duermo. La sanación continúa. La vida está a mi favor. Confío en el proceso. Confío en mi recuperación. Confío en mi fuerza interior. Confío en la sabiduría de mi cuerpo. Confío en mi capacidad para sanar. La energía del bienestar llena cada espacio dentro de mí. La salud llega a cada célula. La armonía llega a cada órgano. La paz llega a cada pensamiento. La calma llega a cada emoción. Estoy creando salud. Estoy creando bienestar. Estoy creando equilibrio.
Estoy creando una nueva realidad positiva para mi cuerpo y mi mente. Cada noche mi descanso es más profundo. Cada noche mi sueño es más reparador. Cada noche mi cuerpo recibe exactamente lo que necesita. Mi sueño es un refugio de renovación. Mi sueño es un espacio de recuperación. Mi sueño es medicina para mi cuerpo y mi mente. Observa tu respiración. Inhala por la nariz, profundamente, y exhala, lento, una vez más. Inhala por la nariz, y exhala, una tercera vez. Inhala profundo por la nariz, y exhala. Imagino una luz suave descendiendo lentamente sobre mí, una luz cálida, tranquila, reconfortante. Esa luz toca mi cabeza y lleva calma. Desciende lentamente hacia mi rostro, relajando completamente cada músculo. Lleva tranquilidad a mi cuello, a mis hombros, a mis brazos, a mis manos. La luz continúa bajando, recorre mi pecho, mi espalda, mi abdomen, mis piernas, mis pies. Y ahora todo mi cuerpo está rodeado por una energía de paz profunda. Mi cuerpo descansa, mi mente descansa, mi corazón descansa. Todo está bien, todo está en orden, todo está sanando. Estoy sanando, estoy renovándome, estoy recuperando mi equilibrio. Mi cuerpo está fuerte, mi mente está tranquila. La salud fluye dentro de mí. La paz vive dentro de mí. Todo mejora cada día. Todo mejora mientras descanso. Todo mejora mientras duermo. Permito que estas palabras sigan entrando profundamente en mi subconsciente. No necesito hacer nada más. Solo descansar, solo respirar, solo permitir. Porque esta noche, mientras duermo, mi cuerpo y mi mente continúan sanando en perfecta armonía. Descanso profundamente, descanso tranquilamente y permito que la sanación siga su camino. Observa tu respiración. Inhala por la nariz profundamente y exhala, lento, una vez más. Inhala por la nariz y exhala, una tercera vez. Inhala profundo por la nariz y exhala. Mi cuerpo sabe cómo sanar. Mi mente sabe cómo recuperar el equilibrio. Dentro de mí existe una inteligencia infinita trabajando en perfecta armonía. Mientras duermo, cada célula de mi cuerpo entra en un estado de restauración profunda. Mientras descanso, mi cuerpo se regenera naturalmente. Mi respiración me llena de vida. Cada inhalación trae bienestar. Cada exhalación libera tensión. Mi cuerpo escucha estas palabras. Mi mente acepta estas palabras. Mi ser completo responde con amor. Estoy a salvo. Estoy protegido. Estoy en paz. Me permito descansar profundamente. Merezco sanar. Merezco sentirme bien. Merezco recuperar mi fuerza. Merezco despertar renovado. Observa tu respiración. Inhala por la nariz profundamente y exhala. Lento, una vez más. Inhala por la nariz. Exhala, una tercera vez. Inhala profundo por la nariz. Exhala. Cada músculo de mi cuerpo se relaja completamente. Cada nervio encuentra calma. Cada órgano funciona en perfecta armonía. Cada parte de mi cuerpo trabaja a favor de mi bienestar. La energía sanadora fluye por todo mi cuerpo. La paz recorre cada parte de mí. La salud habita dentro de mí. La fuerza vive en mí.
Mientras duermo, mi cuerpo libera toda tensión acumulada. Suelto el cansancio, suelto el estrés, suelto las cargas emocionales, suelto preocupaciones, suelto el miedo, suelto pensamientos pesados. Ya no necesito cargar aquello que me lastima. Puedo descansar, puedo confiar, puedo soltar. La energía de la sanación se mueve suavemente dentro de mí. Cada célula vibra con salud. Cada órgano recupera equilibrio. Cada sistema de mi cuerpo encuentra armonía. Mi cuerpo recuerda su estado natural de bienestar. Mi cuerpo recuerda cómo sanar. Mi cuerpo recuerda cómo fortalecerse. Mi cuerpo recuerda cómo renovarse. Mi mente también descansa. Mis pensamientos disminuyen su velocidad. Mi mente se vuelve tranquila. Mi mente se vuelve ligera. Mi mente encuentra silencio. Y dentro de ese silencio encuentro paz. Estoy liberando ansiedad. Estoy liberando tensión mental. Estoy liberando pensamientos repetitivos. Estoy soltando todo aquello que ya cumplió su propósito. Cada noche descanso mejor. Cada noche sano más. Cada noche recupero energía. Mi mente está en calma. Mi corazón está en calma. Mi cuerpo está en calma. Todo mi ser está en calma. Mientras duermo, la sanación continúa. La vida está a mi favor. Confío en el proceso. Confío en mi recuperación. Confío en mi fuerza interior. Confío en la sabiduría de mi cuerpo. Confío en mi capacidad para sanar. La energía del bienestar llena cada espacio dentro de mí. La salud llega a cada célula. La armonía llega a cada órgano. La paz llega a cada pensamiento. La calma llega a cada emoción. Estoy creando salud. Estoy creando bienestar. Estoy creando equilibrio. Estoy creando una nueva realidad positiva para mi cuerpo y mi mente. Cada noche mi descanso es más profundo. Cada noche mi sueño es más reparador. Cada noche mi cuerpo recibe exactamente lo que necesita. Mi sueño es un refugio de renovación. Mi sueño es un espacio de recuperación. Mi sueño es medicina para mi cuerpo y mi mente. Observa tu respiración, inhala por la nariz profundamente y exhala lento. Una vez más, inhala por la nariz y exhala una tercera vez. Inhala profundo por la nariz y exhala. Mi cuerpo descansa, mi mente descansa, mi corazón descansa. Todo está bien, todo está en orden, todo está sanando. Estoy sanando, estoy renovándome, estoy recuperando mi equilibrio. Mi cuerpo está fuerte, mi mente está tranquila. La salud fluye dentro de mí. La paz vive dentro de mí. Todo mejora cada día. Todo mejora mientras descanso. Todo mejora mientras duermo. Permito que estas palabras sigan entrando profundamente en mi subconsciente. No necesito hacer nada más. Solo descansar, solo respirar, solo permitir. Porque esta noche, mientras duermo, mi cuerpo y mi mente continúan sanando en perfecta armonía. Descanso profundamente, descanso tranquilamente y permito que la sanación siga su camino. Mi cuerpo sabe cómo sanar, mi mente sabe cómo recuperar el equilibrio. Dentro de mí existe una inteligencia infinita, trabajando en perfecta armonía, mientras duermo.
Cada célula de mi cuerpo entra en un estado de restauración profunda. Mientras descanso, mi cuerpo se regenera naturalmente. Mi respiración me llena de vida. Cada inhalación trae bienestar. Cada exhalación libera tensión. Mi cuerpo escucha estas palabras. Mi mente acepta estas palabras. Mi ser completo responde con amor. Estoy a salvo. Estoy protegido. Estoy en paz. Me permito descansar profundamente. Merezco sanar. Merezco sentirme bien. Merezco recuperar mi fuerza. Merezco despertar renovado. Observa tu respiración. Inhala por la nariz profundamente y exhala. Lento. Una vez más. Inhala por la nariz y exhala. Una tercera vez. Inhala profundo por la nariz y exhala. Cada músculo de mi cuerpo se relaja completamente. Cada nervio encuentra calma. Cada órgano funciona en perfecta armonía. Cada parte de mi cuerpo trabaja a favor de mi bienestar. La energía sanadora fluye por todo mi cuerpo. La paz recorre cada parte de mí. La salud habita dentro de mí. La fuerza vive en mí. Mientras duermo, mi cuerpo libera toda tensión acumulada. Suelto el cansancio, suelto el estrés, suelto las cargas emocionales, suelto preocupaciones, suelto el miedo, suelto pensamientos pesados. Ya no necesito cargar aquello que me lastima. Puedo descansar, puedo confiar, puedo soltar. La energía de la sanación se mueve suavemente dentro de mí. Cada célula vibra con salud. Cada órgano recupera equilibrio. Cada sistema de mi cuerpo encuentra armonía. Mi cuerpo recuerda su estado natural de bienestar. Mi cuerpo recuerda cómo sanar. Mi cuerpo recuerda cómo fortalecerse. Mi cuerpo recuerda cómo renovarse. Mi mente también descansa. Mis pensamientos disminuyen su velocidad. Mi mente se vuelve tranquila. Mi mente se vuelve ligera. Mi mente encuentra silencio. Y dentro de ese silencio encuentro paz. Estoy liberando ansiedad. Estoy liberando tensión mental. Estoy liberando pensamientos repetitivos. Estoy soltando todo aquello que ya cumplió su propósito. Cada noche descanso mejor. Cada noche sano más. Cada noche recupero energía. Mi mente está en calma. Mi corazón está en calma. Mi cuerpo está en calma. Todo mi ser está en calma mientras duermo. La sanación continúa. La vida está a mi favor. Confío en el proceso. Confío en mi recuperación. Confío en mi fuerza interior. Confío en la sabiduría de mi cuerpo. Confío en mi capacidad para sanar. La energía del bienestar llena cada espacio dentro de mí. La salud llega a cada célula. La armonía llega a cada órgano. La paz llega a cada pensamiento. La calma llega a cada emoción. Estoy creando salud. Estoy creando bienestar. Estoy creando equilibrio. Estoy creando una nueva realidad positiva para mi cuerpo y mi mente. Cada noche mi descanso es más profundo. Cada noche mi sueño es más reparador. Cada noche mi cuerpo recibe exactamente lo que necesita. Mi sueño es un refugio de renovación. Mi sueño es un espacio de recuperación. Mi sueño es medicina para mi cuerpo y mi mente. Observa tu respiración. Inhala por la nariz, profundamente, y exhala, lento, una vez más.
Inhala por la nariz y exhala una tercera vez. Inhala profundo por la nariz y exhala. Imagina una luz suave descendiendo lentamente sobre mí, una luz cálida, tranquila, reconfortante. Esa luz toca mi cabeza y lleva calma. Desciende lentamente hacia mi rostro, relajando completamente cada músculo. Lleva tranquilidad a mi cuello, a mis hombros, a mis brazos, a mis manos. La luz continúa bajando, recorre mi pecho, mi espalda, mi abdomen, mis piernas, mis pies. Y ahora todo mi cuerpo está rodeado por una energía de paz profunda. Mi cuerpo descansa, mi mente descansa, mi corazón descansa. Todo está bien, todo está en orden, todo está sanando. Estoy sanando, estoy renovándome, estoy recuperando mi equilibrio. Mi cuerpo está fuerte, mi mente está tranquila. La salud fluye dentro de mí. La paz vive dentro de mí. Todo mejora cada día. Todo mejora mientras descanso. Todo mejora mientras duermo. Permito que estas palabras sigan entrando profundamente en mi subconsciente. No necesito hacer nada más. Solo descansar, solo respirar, solo permitir. Porque esta noche, mientras duermo, mi cuerpo y mi mente continúan sanando en perfecta armonía. Descanso profundamente, descanso tranquilamente y permito que la sanación siga su camino. Observa tu respiración. Inhala por la nariz profundamente y exhala. Lento, una vez más. Inhala por la nariz y exhala. Una tercera vez. Inhala profundo por la nariz y exhala. Mi cuerpo sabe cómo sanar. Mi mente sabe cómo recuperar el equilibrio. Dentro de mí existe una inteligencia infinita trabajando en perfecta armonía. Mientras duermo, cada célula de mi cuerpo entra en un estado de restauración profunda. Mientras descanso, mi cuerpo se regenera naturalmente. Mi respiración me llena de vida. Cada inhalación trae bienestar. Cada exhalación libera tensión. Mi cuerpo escucha estas palabras. Mi mente acepta estas palabras. Mi ser completo responde con amor. Estoy a salvo. Estoy protegido. Estoy en paz. Me permito descansar profundamente. Merezco sanar. Merezco sentirme bien. Merezco recuperar mi fuerza. Merezco despertar renovado. Observa tu respiración. Inhala por la nariz profundamente y exhala. Lento, una vez más. Inhala por la nariz. Exhala, una tercera vez. Inhala profundo por la nariz. Exhala. Cada músculo de mi cuerpo se relaja completamente. Cada nervio encuentra calma. Cada órgano funciona en perfecta armonía. Cada parte de mi cuerpo trabaja a favor de mi bienestar. La energía sanadora fluye por todo mi cuerpo. La paz recorre cada parte de mí. La salud habita dentro de mí. La fuerza vive en mí. Mientras duermo, mi cuerpo libera toda tensión acumulada. Suelto el cansancio, suelto el estrés, suelto las cargas emocionales, suelto preocupaciones, suelto el miedo, suelto pensamientos pesados. Ya no necesito cargar aquello que me lastima. Puedo descansar, puedo confiar, puedo soltar. La energía de la sanación se mueve suavemente dentro de mí. Cada célula vibra con salud. Cada órgano recupera equilibrio. Cada sistema de mi cuerpo encuentra armonía.
Mi cuerpo recuerda su estado natural de bienestar. Mi cuerpo recuerda cómo sanar. Mi cuerpo recuerda cómo fortalecerse. Mi cuerpo recuerda cómo renovarse. Mi mente también descansa. Mis pensamientos disminuyen su velocidad. Mi mente se vuelve tranquila. Mi mente se vuelve ligera. Mi mente encuentra silencio. Y dentro de ese silencio encuentro paz. Estoy liberando ansiedad. Estoy liberando tensión mental. Estoy liberando pensamientos repetitivos. Estoy soltando todo aquello que ya cumplió su propósito. Cada noche descanso mejor. Cada noche sano más. Cada noche recupero energía. Mi mente está en calma. Mi corazón está en calma. Mi cuerpo está en calma. Todo mi ser está en calma. Mientras duermo, la sanación continúa. La vida está a mi favor. Confío en el proceso. Confío en mi recuperación. Confío en mi fuerza interior. Confío en la sabiduría de mi cuerpo. Confío en mi capacidad para sanar. La energía del bienestar llena cada espacio dentro de mí. La salud llega a cada célula. La armonía llega a cada órgano. La paz llega a cada pensamiento. La calma llega a cada emoción. Estoy creando salud. Estoy creando bienestar. Estoy creando equilibrio. Estoy creando una nueva realidad positiva para mi cuerpo y mi mente. Cada noche mi descanso es más profundo. Cada noche mi sueño es más reparador. Cada noche mi cuerpo recibe exactamente lo que necesita. Mi sueño es un refugio de renovación. Mi sueño es un espacio de recuperación. Mi sueño es medicina para mi cuerpo y mi mente. Observa tu respiración, inhala por la nariz profundamente y exhala lento. Una vez más, inhala por la nariz y exhala una tercera vez. Inhala profundo por la nariz y exhala. Mi cuerpo descansa, mi mente descansa, mi corazón descansa. Todo está bien, todo está en orden, todo está sanando. Estoy sanando, estoy renovándome, estoy recuperando mi equilibrio. Mi cuerpo está fuerte, mi mente está tranquila. La salud fluye dentro de mí. La paz vive dentro de mí. Todo mejora cada día. Todo mejora mientras descanso. Todo mejora mientras duermo. Permito que estas palabras sigan entrando profundamente en mi subconsciente. No necesito hacer nada más. Solo descansar, solo respirar, solo permitir. Porque esta noche, mientras duermo, mi cuerpo y mi mente continúan sanando en perfecta armonía. Descanso profundamente, descanso tranquilamente y permito que la sanación siga su camino.